Tata, di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Tata Santu bondadoso, yen di amor. Nos ta yama bo danki pa e momento aki. Nos ta yama bo danki, Señor, pa bo regalá nos un dia i a kaba bira tardi, bira nochi. Tur kos pa bo poder. Bo a kria tur kos, bo a kria nos mes. I bo a pone tur kos den òrdu, Señor. Manera nos ta mira den Santa Skritura, ku kada kos ta tuma lugá den un òrdu, Señor. Anochi ta sera, di dia ta habri. Chèns pa nos biba, chèns pa nos ta, chèns pa nos ta bendishon pa otro, chèns pa nos stima, chèns pa nos pordoná, chèns pa nos evangelisá, chèns pa nos konta di bo amor. Chèns pa nos hari. Ki ora chèns pa nos yora. I tur esaki, Señor, ku un konvikshon ku nos no ta so, ku riba e ruta di bida aki, Abo ta kana ku nos. Keda ku nos awor aki tambe, o Dios Santísimo, awor ku nos ta kuminsá e anochi aki nos di dos enkuentro di formashon, Señor. Keda ku nos, habri nos kurason, habri nos oido. Laga nos ta un, un, Señor, uní ku otro, uní ku nos pastor, ku awe tambe nos ta pidi bo bendishon'é, dun'é forsa, ánimo, energia, Señor, p'e por duna nos e formashon ku abo mes a prepará pa medio di dje pa nos. Nos ta alsa tur kos na bo trono selestial. Nos ta pidi bo habri anochi aki pa nos. Habiele ku e gloria, ku e grasia, ku e bondat ku abo semper tin, Señor. I keda ku nos, paso si abo no tin Señor nos no tin nada. Si Cristo no cambia mi bida, ta ken mi ke pa cambi'é? Ban cant'é rumannan. Si Cristo no cambia mi bida, si Cristo no cambia mi ser, si Cristo no cambia mi bida, Ta ken mi ke pa kambi'é? Ta ken mi ke pa kambi'é? Ta ken mi ke pa kambi'é? Si Kristu no kambia mi bida, ta ken mi ke pa kambi'é? Ta biba mi so nos. Si Cristo no cambia nos bida, si Cristo no cambia nos ser, si Cristo no cambia nos bida, ta ken nos ke pa cambi'é? Ta ken nos ke pa cambi'é? Ta ke nos ke pa kambi'é? Si Kristu no kambia nos bida, ta ke nos ke pa kambi'é? Nos ta pidi Señor bendiciona nos awe nochi na nomber di Tata, di Yu y di Spiritu Santo. Spiritu Santo bin compaña nos, Spiritu Santo bin ilumina nos, Spiritu Santo bin sosega nos curason tambe despues di e cansancio di dia, despues di trabou, despues di tanto cos cu nos por a pasa durante e dia. Nos a bin reuni akinan Señor pa tende bo palabra, nos ta pidi bo abri nos curason, sosega nos culpa tambe despues di e cansancio di dia, di e solo, di e calor, di tanto cos cu nos por a pasa, permiti nos pa awe nochi cu nos a bin pa nos ricibi bo alimento sagrado, bo abri nos comprondemento, nos curason, pa nos keda bay llena cu e gracia di Dios, nos bay contento tambe di tende bo palabra y comparti cu nos rumannan aki presente. Haci bo presencia meimei di nos, Señor, sombra bo avisa nos cu ora dos o tres ta reuni den bo nomber, bo t'ey. Y akinan tin mas o menos sesenta hende reuni, pero e t'ey sigur. Amen. Na nomber di Tata, di Yu y Spiritu Santo. Amen. Den su paso, e paso di Dios ku despues nan a yam'ele Pasku. E Pasku, Pasku, palabra Pasku ta nifiká e paso. Un paso. Dios a pasa banda di nos. Dios a bin serka nos. Dios a kompañá nos. Dios a bishitá nos. Dios a pasa. Esei ta, e palabra mes ta nifiká esei, e paso. Un paso di Dios. I e pueblo aki a eksperenshá un paso fuerte den historia di pueblo. Siman pasá nos a korda ku tabata un pueblo ku nos a korda henter historia kon nan a yega Egipto, ku a pasa kuatershen aña den Egipto i ku despues di kuatershen aña e faraon a kuminsá tuma medida kontra e pueblo i Dios a tende e keho i Dios a tende e pueblo i Dios a skohe un homber. Un homber ku ya tabata tin ochenta aña, Moises. Pero tòg Dios a mand'é pa bai kumpli ku un mishon. I Moises a bai, a bishita e pueblo, a bai papia ku Moises, i nos a tende un tiki di loke ta e faraon, kiko e faraon ta nifiká den un punto espiritual, kon e faraon ta esun ku ta bai kontra e deseo di Dios, kon e faraon ta esun ku ke dominá e kurason di e pueblo di Dios pa e pueblo no bai kumpli ku su boluntat, pa e pueblo no bai duna e kulto, e orashon, e sakrifisionan na Dios. I ta e faraon ta manera esun ku ta kita tempu, ta distraí nos, bai traha, bai hasi algu. I nos tabata mira tambe faraon komo esun ku ta bai kontra e boluntat di Dios o ku ta kita e tempu di Dios, ku ta kita e lugá di Dios den kurason di hende. Esei tabata e Farao. I nos a kuminsá bon kon Dios a mira ku e pueblo aki no tabata solamente ku nan tabata kaptivo, i no e kaptivo di e pueblo no tabata manera e kaptivo ku a sufri e pueblo africano, sino cu tabata un otro forma, anto cu su forma di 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 bira captivo no tabata solamente di trabao fuerte, cu nan tabata traha duro si, pero na final nan tabata biba di un forma bon, nan tabata reproduci, nan tabata tin famia, nan inclusive su mes cultura ainda tabata tin meimei di nan, ainda nan tabata conserva algun Di su, di su historia, di su Dios. Nan tabata corda di e promesa, nan tabata corda cu nan a bin for di Jacobo, cu ta Israel, cu nan tabata forma parti di e pueblo di Israel, y nan a guarda algun cos den su curason. Sin embargo, despues di cuatershen aña, sigur cu algo ta pasa, algo ta cambia por ta den curason di hende, y hopi di nan a lubida y a costumbra biba na Egipto. I nan a lubidá serka ken nan por bai. Nan a lubidá ken Dios ta. I esei ta lo mas tristu pa Dios, ku su mes pueblo ta lubidá ken e ta. Kiko e por hasi pa nan? Kiko Dios ta pa nan? Paga telefonnan asina nos por bai mas trankilo i nos ta papia. Esun ku tin por i nan telefon. Ami mes tambe. Pasobra e telefon ei ta akorda mi na mi CRL check. Pasobra si no nos nos faraon ta domina nos tambe. Nos faraon. Bon, e ora nos a mira un pueblo ku su esklabitut tabata mas ku un trabou duru, pues su esklabitut tabata mas den su kurason. Ku su esklabitut tabata mas ku nan no tabata ke bai. Ta interesante pero ora Moises a kuminsá ku e proseso di liberashon i ora Faraon a pone su kurason duru, e pueblo a bisa, Ai no, laga nos trankilo, nos ta bon aki na na Kòrsou, nos ta bon aki na Egipto. Laga nos keda trankilo, por fabor, no kansa nos, abo ora tin mas trabou. Laga nos keda trankilo, yuda nos, permití nos pa nos sigui nos bida normal. Pero Dios tabata ke saka nan for di Egipto pasobra Dios tin un plan mas grandi. No kostumbrá na Egipto, esei por ta ta un otro siñansa. No kostumbrá na Egipto pasobra Dios tin kosnan mas grandi pa bo. Dios a primintí nan algu. Nan a lubidá inklusive di su di e promesanan di Dios. Nan a lubidá kiko Dios a primintí Abraham. Nos a korda? Dios a primintí Abraham un pueblo. grandi anto un tera di kaminda e ta abundante, tin abundansia. Bon, e lucha di Dios kontra e faraon i pa liberá e pueblo tabata un lucha fuerte i inklusive kontra e mes pueblo ku no tabata ke haña su liberashon o bira liber manera Dios tabata ke. Ban, nos ta bai kuminsá Éxodo seis, dos, ocho. Pero manera ku ke si bo ta bai mas fásil na bo telefòn, no tin problema. Nos ta wak. Seis, dos. Éxodo. Buki di Éxodo seis. Dos te ocho. Sí, tur hende tine? Sí, kuminsá. Ok. Dios ta bolbe duna Moises un enkargo. Despues Dios a bisa Moises, Ami ta Señor. Mi a revelá mi mes na Abraham, Isaak i Jakòb komo Dios Todopoderoso, pero e nòmber Señor mi no a revelá na nan. Mi a mira, mi a sera un aliansa ku nan ku e promesa di duna nan e pais Kanaan, kaminda nan tabata biba komo strañero. Awor mi a tende kon e israelitanan ta keha bou di e trabou di katibu ku e egipsionan ta pone nan hasi, i mi a kòrda riba mi aliansa. P'esei bisa nan, Mi ta señor, lo mi libra boso di e trabou obligatorio na Egipto. Lo mi pone un fin na boso sklabitut. Ku gran poder mi ta intervení, lo mi salba boso i kastigá e egipsionan mal kastigá. Te ocho, no, pastor? Sí. Lo mi tuma boso komo mi pueblo i lo mi ta Dio i lo mi ta boso Dios. E ora ei boso lo sa ku ta mi, Señor, boso Dios, a liberá, a libra boso di trabou obligatorio na Egipto. Lo mi hiba boso e pais ku mi a primintí bou di huramentu na Abraham, Isaak i Jakòb. Mi ta duna boso e komo propiedat. Mi ta Señor. Awe nos ta tende manera e plan di Dios. Mois, Dios a revelá Moises su plan. El a revelá su mes, korda ku revelashon ta desvelá, pa nos mira, pa nos konosé. I korda un bia mas ku e pueblo aki ta paresé ku a lubidá ken Dios ta. Dios ta kuminsá ku lo básiko, ken e ta? Kiko e por hasi pa e pueblo? Pa nan konfia den dje, pa nan kere den dje. Ta manera Dios ta bolbe revelá su mes pa nan konosé Dios, pa nan konosé su Palabra. E promé nòmber ku el a risibí ku manera el a revelá su mes na Abraham, Isaak i Jakòb na e versíkulo number tres ta, Mi nòmber ta e Todopoderoso, Dios Todopoderoso, El Shaddai, asina ta e palabra, El Shaddai, el Todopoderoso, esun ku por hasi tur kos. Pero Hesus, pero Dios tambe ta bisa, Pero mi nòmber mi no a revelá nan. Ami ta Yahvé, esun ku ta. No tin mas, manera nos a bisa na tende siman pasá. No? Anto despues nos a tende tambe e tin su plan pa libra nan for di e trabou duro, for di e. karganan, for di esklabitut, i den versíkulo shete e ta bisa, Lo mi tuma boso komo mi pueblo, mi pueblo, i ami ta lo ami lo ta boso Dios. I boso lo sa ku ami ta Señor, boso Dios, kende a saka boso for di bou di e karganan di egipsionan. Ke men ku tur e historia aki, tur e liberashon ku i tur e plan di Dios ta pa e pueblo rekonosé ku tin un Dios, ku nan ta pertenesé na un Dios, ku nan ta di un Dios, ku nan ta pueblo di Dios i ku nan no mester komportá manera egipsionan, ku nan no mester konformá manera e egipsionan tabata biba. Ku nan tin su Dios, un Dios todopoderoso, un Dios ku ta e úniko Dios, no tin mas Dios. Den pensamentu hudio nos tin ku pensa un tiki den nan. Den pensamentu hudio nan por ta na kostumbrá ku tabata tin un Dios pa tur kos. Pasobra asina egipsionan tabata biba. I nan ta, si nan tabata ke prosperidat, bon, nan tabata bai serka un dios ku tabata dios prosperidat. Si nan tabata ke un, un kosecha grandi, nan tabata bai serka dios di e kosecha. Si nan tabata ke haña yu, nan tabata bai serka dios di fertilidat. Anto nan tabatin manera un dios pa tur kos. Pero awor aki Dios ta bisa nan, no tin dios pa tur kos, ta un solo Dios tin. Bin serka mi, pasobra tur loke mi por hasi, i bo nan ta bai mira ku tur e plaganan di Egipto ta manera ku Dios ta mustra nan ken tin poder, ku tin poder riba tur kos, riba bida i riba morto tambe, riba bestianan, riba tur kos. Dios tin poder riba tur kos. I asina Dios ta mustra nan serka ken nan por bai. A lo largo di e plaganan nos ta tende ku diferente bia e faraon ta pone su kurason duru, e no ke tende, e no ke obedesé. Sinembargo Dios tabata sa esei, i hopi bia tabata bisa, Bo bai serka faraon, Pero e no ta bai tende. Bai serka Faraon, pero e no ta bai laga bo bai. Bai serka Faraon, pero nada ta bai pasa kuné. I ta parese ku Dios tabata sa esei, por supuesto tabata sa, i ku e ta probechá inklusive e kurason duro di e Faraon pa mustra su poder. Korda ku e Faraon tabata kere ku e tabata manera un dios, òf e tabata un dios. I tur hende mester obedesé e Dios, e Faraó. Pero awor aki un un e Dios berdadero a paresé. I ora e pueblo tin ku wak, pasobra nan tabata tin miedu di e Faraó. Nan tabata tin temor di e Faraó, di su poder, di loke nan tabata kere. Pero Dios ta bai mustra nan ken ta e berdadero Dios Todopoderoso. Éxodo 11, 4, 8. Eri lo yega un dia, e máksimo prueba, ku Dios ta bai mustra ku tin poder riba tur kos. Éksodo 11, 4, 8. Palabra di Señor. Meimei di anochi Mi ta pasa den Egipto. E ora ei tur e promé yu hòmbernan den e pais lo muri, for di e promé yu hòmber di Fárao ku mester siguié riba trono te e yu hòmber mayó di e kriá ku ta mula trigu. E promé yu di kada bestia tambe ta muri. Lo tin lamento den henter e pais, manera nunka ántes tabata tin ni lo no bin tin hamas. Pero e israelitanan i nan bestianan lo no kore ningun peliger, ni kachó lo no grita nan. Esei ta pa bo sa ku Señor ta hasi distinshon entre egipsio i israelita. Moises a sigui bisa Fárao, Tur bo funshonarionan lo bin serka mi i na rudia nan lo roga mi. pa mi i e pueblo ku ta sigui mi bai. E ora ei lo mi bai. Bon rabiá el a sali bai laga Fárao. Despues di tantu atvertensia di Dios pa ku e faraon, e faraon a keda ku un kurason duru. Den Beibel, den Beibel piká, manera San Pablo ta bisa, e pago di e piká òf e konsekuensia di piká ta morto. E konsekuensia di piká ta morto. I nos ta tende esaki den diferente partinan di Beibel. E pago di piká ta morto. I dor ku e Farao huntu ku e pueblo di di e pueblo di egipsio a rebelá kontra Dios, e pago di e rebeldia ta morto. E pueblo hudio tabata culpabel? Sí, sí of no? Tambe. Tambe. Nan tambe mester a paga e pago ei di e morto. Pero Dios a bisa, no henter pueblo ta bai muri. Ni sikiera di e faraonnan, di e egipsionan. I tin algu ku den Beibel ta yama e sakrifisio, mi ta yam'el na spañó, el sakrifisio bikario. Un bikario ta e representante di un hende. Por ehèmpel, e bikario di Monseñor Luis Seco, ku ta nos obispo nos kabes, ta Monseñor Greg. P'e ora obispo no t'ei, Monseñor Greg ta tuma e responsabilidat di Willemstad, di obispado di Willemstad. E ta hasi e funshonnan, kumpli ku e funshonnan di obispo ora e no t'ei. I un sakrifisio vikario ta esun ku nan ta entregá òf esun ku ta sakrifiká su mes pa otronan. I ori den e sakrifisio aki ku ta bai pasa e angel, ku ta representá e ira di Dios, korda un bia mas ku e Beibel ta un lenguahe teológiko, e angel di morto ku ta pasa ta manera e ira di Dios. Kiko esaki ta nifiká? Ku Dios a purba hasi tur kos pa kambia kurason di Farao, pa kambia kurason di egipsionan, pa kambia kurason di su pueblo, pero e pueblo no a tende. I ta parese ku ta yega un dia ku Dios ta permití pa e pueblo biba e konsekuensianan di su mes pikánan. I un bia mas, e pago di mort, di pago di piká ta mort. I Dios ta pidi nan pa nan hasi algu pa nan komprondé loke ta pasando. Bosnan mester a muri. Bosnan mester a muri huntu ku e egipsionan si bonan no ta kambia boso kurason. Pero mi ta bai duna bosnan, mi pueblo, un opshon. Pero kiko Dios a pidi nan, nos ta bai tenta. Éxodo 12, un. Te ta largo, te 25. Nos ta bai tende henter e institushon di Pasku hudiu. 12, un te 25. Fiesta di Pesach. Señor a bisa Moises i Aaron aya na Egipto, For di awe e luna aki ta pa boso e promé luna di aña. Duna henter pueblo di Israel e siguiente instrukshon, Dia dies di e luna aki kada hende mester skohe un karné òf kabritu pa su famia. Si e famia tin muchu tiki hende pa kome un bestia henter, den e. Den e i su bisiña mas pegá nan mester kome un bestia huntu. Mester tene kuenta ku e kantidat di persona i kuantu kada hende por kome. Por kohe un karné òf un kabritu di un aña, basta e bestia ta machu i sin ningun defekto. Bon, laga nos para un momento einan. Wak ku Promé, e sakrifisio ta un sakrifisio familiar. No ta esaki pasobra despues esaki ta importante pa tur loke nos ta bai papia despues. E sakrifisio ta un sakrifisio ku un famia ta ofresé. Un famia. Un famia ta ofresé un un kabritu pasobra nan komo famia ta ofresé algu na Señor pa su salbashon. Kiko nan mester ofresé? Un lamchi. Kon e lamchi e mester ta? Un bestia machu, sin defekto, di un aña. Machu, dikon machu? Den e e pensamentu hudio, e machu ta esun ku tin e semilla di bida. Sombra, si nan pensamentu, e muhé sin e semilla di e di e machu di homber, e no por konsebí. Yuri, segun nan pensamentu, e homber tabata esun ku tabata tin e simia di bida. Sin embargo, tambe korda ku Dios tambe a pidi pa hasi e sirkunsishon. I e sirkunsishon tabata un signo pa e hende homber ku su seksualidat tambe ta pertenesé na Dios. Ku su seksualidat tambe ta pertenesé na Dios. Ku su yunan ta don di Dios. Eri, e sirkunsishon ta un signo pa e hende homber tambe ku e no por hasi loke e ke. E tin su seksualidat si, pero bo no por hasi ku bo seksualidat loke bo ke. Eri, bo seksualidat, inklusive lo mas íntimo di bo, ta pertenesé na mi. Esei ta loke ta nifiká e sirkunsishon. E personanan, e hombernan, tabata keda konsagrá na Dios. I si e homber tabata konsagrá na Dios, henter su famia tabata tambe konsagrá na Dios. Su yunan ku a nase for di e simia di e homber ku union ku e kasá, nan tabata bira un regalo di Dios, un don di Dios, un bendishon di Dios. I nan tin ku ofresé tambe komo un ofrenda tambe su yu na Dios, su primogénito. Por rekorda di esei, su primogénito. Kon ta ku nan te ap atras ta tende? Mi tin ku papia mas duru. E ta bon? Sí? Bon. E su primogénito. Ok? E awor nos ta mira, nan tin ku ofresé un bestia machu ke men no ta e homber ta bai muri, e e mucha homber òf e primogénito di e famia no ta bai muri, sino ku ta bai muri un animal bikario, un sakrifisio bikario. Ku ta bai representá e hende homber di e kas. E nan tabata signifiká un un bestia machu sin defekto. Dikon sin defekto? Pasobra no bo no ta bai ofresé Dios loke bo ta deskartá. Bo ta bai ofresé Señor lo mehor. Sin defekto. Un bon macho, sin defecto. Pasobra por ta algun ta bisa, bo mi tin cu sacrifica algo, bon sacrifica esun mas flaco ey, esun mas bieu, esun cu mi tin, ba, sacrifica esey. No. Dios ta pidi pa loke nos ta sacrifica ta algo balioso. Den e pensamento un bia mas hudio, entre mas bo ta duna, mas bo ta ricibi. Entre mas bo ta sacrifica, mas bo ta ricibi. Sin embargo, Dios ta pone un freno na e pensamentu aki di entrega pa duna pa risibí, pasobra Dios no ta un komersiante. No. Dios no ta risibí un pago pa su benefisionan o pa su amor. E relashon ku e ke tin ku su pueblo no ta un relashon di komersiante. Anto inklusive pa e siñansa di Abraham ku su yu Isaak, ku tambe tabata un kustumber pa tur pueblo ofresé un sakrifisio, Dios a siña Abraham ku bo no mester sakrifiká bo yu. Pasobra tabata tin kustumber den algun pueblonan ku nan tin ku sakrifiká e promé yu, i nan tabata sakrifiká e promé di tur kos, inklusive promé yu, pa entregá na Dios. Dios a duna nos bida. Mi ta sakrifiká lo mas balioso pa mi, mi promé yu. Dios a bisa no. No mata bo yu. Kiko Dios a pidi Abraham pa e sakrifiká? Un lamchi. Nos ta kuminsá mira ku henter historia di Dios ta parese ku Dios ta kuminsá prepará tur kos. Tur kos. Awor aki esun ku nan tin ku sakrifiká ta un lamchi macho sin defekto i di un aña. Pasobra un aña, kada aña nan ta risibí e benefisionan di e bendishonnan di Dios. I kada aña nan tin ku renobá e benefisionan di e bendishonnan di Dios. I kada aña mester yama Dios danki. Kada aña nos ta selebrá Pasku. Kada aña nos ta renobá nos promesanan. Kada aña nos ta renobá nos fe den e fiestanan grandi. I ta p'esei e machu mester ta di un aña, ku ta representá kada aña Dios ta bendishoná. No, ya bo nan sa. Kere no ofresé lo ménos ku bo tin, ofresé lo mas ku bo tin. I mi ta papiando di sin pasobra algun hende por probecha pa bisa, Duna mi loke bo mas bo ta bo tin awor aki. Kuantu bo tin den bo kuenta? No, e ta for di kurason. Korda loke Dios a mira un biuda ku a bai den tempel i el a duna un sent chikí. I Dios a bisa e a duna mas ku otronan. Pasobra el a duna tur loke e tabata tin pa biba. Ke men, el a entrega su bida kompletamente na Señor. Esei ta loke Dios ke di nos. Kua ta mi mi sakrifisio? Mi sakrifisio mester ta mi bida kompletamente entregá na Dios. Bon, bon. Laga nos sigui. Nos ta sigui na verso numero seis. Òf laga mi ripití sinku. Por kohe un karné òf un kabritu di un aña, basta e bestia ta machu i sin ningun defekto. Mester ward'é te dia dieskuater di e luna aki. Riba e dia ei, ora nochi ta bai sera, henter e komunidat di Israel mester mata e bestia. Despues mester hunta e sanger na kozijn di e porta di kas kaminda ta kome e bestia. E mes anochi ei mester kome e bestia hasá na kandela ku pan sin zürdeg i ku yerba marga. No mag di kome kurú ni herebé den awa. Mester hasa e bestia kompleto na kandela ku kabes, pata i shirishiri. No laga nada keda te su manisé. Si sobra algu, mester kim'é. Boso mester kom'é di e manera aki, kla bistí pa biaha, kos na pia i baston den man. Kom'é purá. Ta fiesta di Pesach na honor di Señor. Awor, mi ta bai splika algu ku despues ta bin. No? Dios ta bisa ku nan mester pone, despues di e sakrifisio di e karné, nan tin ku kue e sanger, un otro símbolo, nan mester kue e sanger pone den kosen. Amen ku e famia aki ta marka ku e sanger di e lamchi, akinan morto no ta drenta. Asina tabata e nifikashon. E famia aki lo biba ya un a muri kaba. Nos, niun di nos no ta bai muri. E angel ya ta mira ku akinan ya nan a sakrifiká un sakrifisio bikario i ku e nan a kumpli ku loke Dios a pidi. Ora e sakrifisio i e sanger i e pan i e loke nan tabata ofresé tabata un forma di tambe di pidi Señor, Pordona mi, yuda mi, proteha mi kontra e angel di morto ku ta bai pas. I e sanger a bira manera un señal. Akinan ya un a muri kaba. Laga nos keda ku bida. Konserba nos bida. Nos ta bai despues bai mas profundo otro siman, pasobra nos ta bai tende un tiki mas kiko kon nan tabata selebrá e fiesta di Pasku hudionan i e importansia di e memorial. Korda. Un bia mas. Korda ku e promé for di kuminsamentu nos a papia di memorial, ku Dios tabata ke pa nan korda, pa nan no lubidá, pa nan korda ken Dios ta, pa nan korda Dios su promesanan. Memorial, no lubidá. Nos ta bai tende esei den Éksodo diferente bia. No lubidá. Hasi esaki tambe Hesus a bisa nos. Nos por kuminsá delantá un tiki. Tambe Hesus a bisa nos, Hasi esaki na mi memoria. El a tambe el a instaurá un memorial. Mas adelantá un tiki. Pero tabata nos, ora nos ta papia di tur e kosnan aki, bo por kuminsá wak kiko Hesus a tuma di e pueblo hudio, pasobra e mes tabata hudio i tur e historia di e pueblo hudio tabata tin un intenshon, un katekesis di Dios pa ora nos risibí Eukaristia, Nos por komprondé un tiki mas mihó kiko nos ta selebrá. Bon, bo por bai despues bai les'é mas trankilo, pasobra tin otro deskripshonnan, palabranan einan, pero nos sa ku e angel a pasa i ku tur e primogénitonan, manera nos a papia, di e farao a muri. I di e pueblo egipsio tambe. E faraon a laga e pueblo bai, bai. Nan ta mal pueblo ku nan ta. Bai, bai for di aki. I ora nan a sali for di Egipto, nan a bai un desierto. I nos por bisa dikon desierto? Pasobra e pueblo aki tambe tin ku purifiká su kurason. Pasobra e desierto den nesesidat nos ta konosé nos kurason. Kiko ta pasa ora mi ta den nesesidat? Kon mi ta aktua? Kiko mi ta sinti? Algun hende ta rebeliá kontra Dios. Algun hende ta bandoná Dios. Algun hende ta bai mas serka Dios. Algun hende den enfermedat ta rekonosé kuantu kos balioso e tin. Ora un hende ta pèrdè su kapasidat di move, e ta bisa, Hombre, kuan balioso ta ku mi tabata por kana tur dia. Ora un hende, ora nos ku nos a pasa, o ainda nos tin ainda e koi di covid, ora hende ta ta falta rosea, nan a bisa kondushi ta ku mi por hala rosea normal, i nos ta hala rosea normal, danki Dios. Pero e desierto a mustra nan, a revelá su kurason, i esei tabata loke Dios tabata ke hasi ku e pueblo, pa nan konosé su kurason tambe. Dios a saka nan for di Egipto, promé step, promé paso. Nan a mira e man poderoso di Dios. Hopi bon. Awor aki e tin ku traha ku nan kurason. Dios a kompañá nan for di kuminsamentu i un forma di un nubia i kandela. No, no ta bai les'ele, pero bo por not'ele, Éxodo diestres, bintiun, bintidos, ta papia ku for di kuminsamentu Dios a kompañó e pueblo manera un nubia ku den dia e tabata un nubia ku tabata kubri nan kontra solo i anochi tabata un kandela ku tabata lus e kaminda i guia nan. Sin embargo, e bol. Ora e israelitanan a ripará ku Fárao i e egipsionan tabata yega serka nan, nan a spanta mashá i a sklama na señor pa e yuda nan. Nan a bisa Moises, Akaso no tabata tin graf na Egipto? Nos mester a bai ku bo pa nos muri den desierto? Pakiko bo a hasi asina ku nos? Pakiko bo a saka nos for di Egipto? Nos no a bisa bo na Egipto pa bo laga nos keda traha pa egipsionan i ku ta mihó nos keda nan katibu ku nos muri den desierto? Bo ta wak kurason di e egipsionan? Nos tabata bon na Egipto, ai no, awor ki nan ta bin mata nos. Dios, bo a saka nos for di Egipto pa laga nos muri den desierto? Imaginá bo e kurason di e israelitanan. Pasobra ainda nan no tabata konosé e poder ni amor di Dios. E tabata, nan tabata pensa ku e Dios aki tabata manera un dios di egipsionan tambe. Hopi di e diosnan ku e homber ta inventá ta un diosnan ku ta abusá di e pueblo. Pero e Dios aki ta otro, ta un Dios ku ta bin buska su pueblo, ta lucha pa su pueblo, ta saka nan for di esklabitut i ta mustra nan ku e tin man poderoso, ku e ta un Dios todopoderoso. Pero nos ta bai lesa hopi bia ku e pueblo aki no ta konfia, no ta kere, apesar ku nan ta mira, apesar ku nan ta mira konan maraviyoso ku Dios ta hasi, ta parese ku nada ta toka su kurason. Moises a bisa e pueblo, No tene miedu, para firme, i bo nan lo mira e salbashon di Dios, di Yahvé. Bo nan no ta bai mira e faraon i e egipsionan nunka mas. Éksodo dieskuater, dieskuater, Yahvé lo, oh, kon ta bini na papiamentu einan? Lucha pa bosnan? Bringa pa boso. Bringa pa boso. Boso no mester wori ku nada. No tene miedu. I den dieskuater diesinku, Yahvé ta bisa Moises, Bo ta, dikon bo ta sigui resa? Bon, danki, bo a mi atende kaba. Awor aki, bai. Kana, pasa den den laman. Abri bo mannan, kue bo baston, laga e awanan abri i bo ta bai pasa. Ta interesante kon Dios ta obra pa medio di Moises. Dios por a obra sin nesesidat di Moises. Pero Dios ta obra pa medio di Moises. I Moises, pa medio di su akshonnan, pa medio, nan por a kere ku Dios, ku Moises tabata tin poder, pero Moises a bisa nan klaramente, No ta ami, ta Dios. Pero Moises tambe tabata obra. Al a tuma su su baston, laga e laman abri na dos, i e pueblo por a pasa meimei di e laman. I miéntras tantu e nubia tabata detené e egipsionan. I nan tabata mira esei. Dios a sali pa bringa kontra e egipsionan pa liberá nos. Dios ta e Dios di e ehérsitonan. Esei ta otro nòmber ku den Beibel nan ta duna Dios. I tin algun salmonan ku bo por lesa ku asina e israelitanan tabata yama Dios, e Dios di e ehérsitonan. Nos no tabata tin mester di lucha. Dios a lucha pa nos. Dios a sali pa defendé nos. I Dios a obra pa medio di Moises. Dieskuater 31. Buska e pa mi, por favor. Papiamentu. Despues di tur esei, e pueblo ta paresé ku ta kere. Ban wak. Dieskuater 31. Ora Israel a mira kon Señor a mustra su gran poder kontra e egipsionan, nan tabata yen di rèspèt p'e i yen di konfiansa den dje i den su sirbidó Moises. Ta parece cu por fin Dios a logra algo den curason di egipcionan. Anto ta bini cantica di Moises, hopi bunita. Tin algun canticanan bunita di con Dios a vence Faraon. Na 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 na. Tin un cantica einan asina. Dios a vence Faraon y tin un cantica, aki nan tin cantate no por ta nan nan sa e cantica no nan tin un cantica e cantica di Moises den caminda neocatecumenal tambe tin un hopi bunita cu ta canta e victoria di Dios cu poder ta manera cu Moises a cuminta canta di alegria e nan bo nan ta ñele den Exodo diesinco un pa bintiun. Nos no ta bai lesele, pero bo por lesele kon nan tabata proklamá kontento i alegre e viktoria di Dios meimei di e pueblo. Dios ta un luchadó. Ta un kantika di legria. Awor nan ta sigui bai den desierto. Ban wak kon e pueblo ta komportá. Éxodo 15, 22, 27. Éxodo 15, 22, 27. E awa marga. Moises a laga e israelitanan bai for di Laman Kòrá i nan a yega desierto Shur. Nan a biaha tres dia largu den desierto sin por haña sin por haña awa. Nan a yega Mara, pero e awa djei tabata asina marga ku nan no por a bebé. P'esei a yama e lugá ei Mara. E ora ei e pueblo a kuminsá lanta ku lanta ku Moises. Nan a puntr'é, Kiko nos tin ku bebe awor? Moises a roga Señor pa yudansa i Señor a lag'é mira un pida palu. Moises a tira e palu den awa i e awa a bira bon pa bebe. Ei Señor a duna nan un regla firme i a pone nan obediensia na prueba. El a bisa, Si boso skucha bon loke ami, Señor, boso Dios, bisa i hasi loke bisa i hasi loke mi pidi, si boso atené boso na mi mandamentu i mi leinan, lo mi spar boso di e enfermedatnan ku mi a kastigá e egipsionan kuné. Ami ta Señor, ami t'esun ku ta kura boso. Despues nan a yega Elim, kaminda nan a bin haña 12 bron i 70 palma. Ei pegá ku e awa, nan a lanta nan kampamentu. Ora nan tabata tin sed, tambe nan a murmurá. Mi tin mas gusta e tradukshon mas akinan ku mi tin, pasobra tin hopi bia ta loke nos ta hasi, no? Murmurá. Anto nan a murmurá kontra Moises, bisando, Awor kiko nos mester bebe? Awor. Awor si ki eri kiko? Moises? Moises? Hallo. Si, hallo Moises. E awa ta marga, Moises. Tin awa si, pero no ta dushi, Moises. Pobre Moises, en berdad Moises mester a tin un un pasenshi ku e pueblo aki. Anto Moises, bon, e e mes a bai keha tambe kon ku Dios, Señor, Ke aki mi por hasi? Ori, i nos ta mira kon Dios ta proveé pa e pueblo pa medio di símbolonan. Un bia mas e palo, pa medio di e palo nan a haña e awa, e awa ku tabata amarga el a bira dushi pa nan bebe. I despues nan a kontra un lugá ku ta yen di awa. Ori, no mester preokupá. Ban wak ki ta pasa despues. Éxodo 16, 2 i siguiente, te 15 mas o ménos. Éxodo 16, 2 te 15. Mana i Sabat. Aya den desierto, tur a kuminsá lanta ku Moises i Aaron. E israelitanan a bisa nan, Mihó señor a laga nos muri na Egipto. Aya nos tabata kome nos barika yen, tabata tin wea yen di karni i sufisiente pan. Boso a trese nos aki den desierto pa laga henter komunidat muri di hamber. E ora ei Señor a bisa Moises, Mi ta bai laga pan yobe for di shelu pa boso. E ora ei e pueblo mester sali i rekohé loke nan mester pa un dia. Mi ke pone nan na prueba pa wak ku nan ta obedesé mi reglanan sí òf nò. Riba e di seis dia nan mester rekohé i prepará dòbel di e kantidat ku nan sa rekohé e otro dianan. E ora ei Moises i Aaron a bisa tur e israelitanan, Awe nochi boso lo mira ku ta señor a saka boso for di Egipto. I mañan mainta boso lo weta e gran splendor di señor. Komo el a tende boso lanta kuné. Pasobra ta ken nos ta pa boso lanta ku nos? Moises a sigui bisa, Awe nochi señor ta duna boso karni pa boso kome i mañan mainta e ta duna boso pan pa boso kome barika yen. Esei pasobra el a tende e lanta ku boso a lanta kuné. Boso a lanta ku nos wèl, pero en realidat ta kuné boso a lanta. Al fin i al kabo, ta ken nos ta? Despues Moises a bisa Aaron, Bisa e komunidat di Israel pa nan bini huntu dilanti di señor, pasobra el a tende nan lanta kuné. Miéntras Aaron tabata papia ku e pueblo, nan a bira kara pa desierto i ata e gran splendor di señor a aparesé na nan den un nubia. Nos ta bolbe tende pueblo aki ku ta sigui deseá, sigui bai, bai bèk Egipto. A lo menos ayanan nos tabata kome dushi, dushi karni, weyanan yen. Awor aki nos ta muriendo di hamber. Pakiko bo a saka nos for di Egipto, Moises? Pa laga nos muri den desierto? Pobrecito Moises, un dia mas. I Dios a proveé un bia mas pa e pueblo. Dios a duna nan anochi karni pa kome i meinta nan a duna e pan ku a baha for e shelu. Un bia mas, si nos ta bolbe mira e sakrifisio di Hesus, Hesus ta duna nos pan, pero e ta e kurpa, e karni di Kristu. Wak tur esaki ta un kos hopi interesante ora nos ta mira el asina, ku ora nos tin mester di nesesidat, ora nos ta den ku hamber, den nesesidat, Dios ta proveé pa su pueblo. I Dios tin pasenshi, eh. Ta inkreible kuantu pasenshi Dios tin ku nos. Ku apesar di nos infidelidat, apesar ku nos ta murmurá, i Moisés a bisa, Bo nan no ta murmurando kontra mi, sino kontra Dios. Kon bo por keda ku bo pensamentu asina bisando ku Dios ke saka bo for di Egipto pa mata bo den desierto? Konfia! Kere! Si Dios a saka bo, El a primintí bo un tera, El a primintí bo un bendishon, El a primintí bo su kompania, El a primintí bo primintí bo ku El lo tei pa bo. I bo sa hopi bia Nos como pueblo ta biba tambe manera sin esperansa ta parece. Y tin hende cristian cu ta biba sin esperansa. Nan a perde su confiansa den Dios. Y nan ta busca su consuelo y su fortalesa den e mundo aki. Y tin hende cu ta keda mara na hende. Ku si hende ei no ta iba mi, mi ta muri. I por supuesto no por, nos, nos por stima hende. Nos por stima mama, nos kasá, nos yunan. Pero hopi bia ta un apego asina fuerte ku ta parese ku bo no ta berdaderamente liber. Otro hende ku ta keda mará na su éksito i ora no tin mas éksito profeshonal, ta parese ku nan Su mundo ta kaba, pasobra su legria tabata su éxito profesional. Ora hende tin fama i nan ta perde, esei no ta bida den artistanan. Ora no, e kos no ta bai manera nan tabata ke, nan ta drenta den depreshon. Pasobra su kurason tabata ku su éxito, pero si su éxito no ta, nan ta keda bashí. I Dios ta mira ku e kurason di hende eri ta alehá for di dje. No ta pidi Dios su yudansa. E pueblo aki ta murmurá. E pueblo aki ta lubidá. I kuantu bia Dios ta mustra nos kuantu e ta stima nos. Ora nos mira krus, rumannan, Nos ta mira cuanto Dios a stima nos. Ta spera cu na final di tur e charlan aki por ta nos ta bay cu mas comprondemento di cuanto amor Dios tin pa nos. Pero bo por mira for di awor aki bo bida y bo por bisa, Señor, bo ta grandi. Danki pa tantu kos, tantu bendishonnan. Apesar ku por ta nos ta pasa momentunan difísil, nos tin ku abri nos wowonan bon abrí pa nos mira tantu bendishon ku nos ta risibí di Su generosidat. Amén. E pueblo aki ta paresé nan ta lubidá lié, nan ta lubidá di di e e grasia i e poder di Dios. Algu interesante ku Dios ta pidi pa e ora e nan ta risibí e maná, un bia mas Dios ke pa nan no lubidá di su akshonnan, kon Dios ta obra den nan. Dios a pidi un bia mas ku kada famia mester rekohé loke nan tin mester. Un bia mas, un akto familiar. Bo ta rekohé loke bo mester, bo tin mester komo famia. Algun hende a bira un tiki, ta bisa, greed, komo ta bisa na papiamento? Goloso. Anto nan a kuminsá kue di mas. No pas. Por si acaso. No, esei ta un signo di desconfiansa. Si bo a ricibi awe, mañan bo tambe ta bay ricibi. Bo no mester guarda di mas pakico. Confia. Confia den Dios. Esei tabata e deseo di Dios. No cue ma, cue di mas. Cue loke bo tin mester. Como famia. I despues el a bisa pa nan no lubida tuma un tiki di e pan ku nan ta risibí for di shelu ku nan a yama mana, guarda e mana den un, mi yama un koe pa nan guarda, un makutu, pero e ta ta un kos ku nan mester keda bon guarda ku nan, una vasija nan ta nos ta yama na. Un frishidel. Eiden i Dios a bisa nan, Ward'é, pa despues e otro generashonnan lo haña sa loke bosnan a sperensha. Tabata un kos dushi pa kome. Tabata algun for di shelu na Daniele, pero nan a cansa di come. E mesun maná tur dia. Ay no, ya despues nan a bisa, Kico nos tin pa nos awe, Moises? Cual ta e menú di awe, Moises? Bo tin postre, Moises? Y Moises tabata tin maná pa nan come. Sea, me mana meinta, mana merdia y anochi un tiki carni si. Y nan a bolbe murmura contra Dios. Bon, ban entende otro murmuracion di e pueblo. Exodo 17, un. Algo otro, otro cos cu mi a lubida. Wak con a inaminá si un a ripara Ta bisa ku Dios a pone nan na prueba pa wak si nan ta konfia, si nan ta obedesé, si nan ta kere. Esei ta parti di e desierto. Tin bia den desierto tin prueba. Wak si si bo ta kere. Bo ta konfia den mi? Bo a pone bo konfiansa den kos ei. Si bo no tin e kos ei mas, bo ta konfia den mi? Bo a perde bo trabou. Bo ta konfia den mi? Kiko nos por perde ku nos por perde konfiansa den Dios por ta? Hermana, nos por perde tur kos, pero nunka nos no por perde nos konfiansa den Dios. Pasobra e kristian ta konbensí ku Dios tin un plan, un proyekto den mi bida i bo no mester preokupá. Amen? Konfia den Dios. Bon. Éxodo 17, un i siguientes. Awa ta sali for di baranka. E komunidat di Israel a sali despues di despues for di desierto Sin i a keda biaha di un lugá pa otro segun Señor tabata indiká nan. Nan a lanta nan kampamentu na Refidim, pero ei No tabata tin awa pa e pueblo bebe. Sigui bai te dies. P'esei e pueblo a kuminsá pleita ku Moises i a bisa, Duna nos awa pa nos haña bebe. Pero Moises a kontestá nan, Pakiko boso ta pleita ku mi? Pakiko boso ta pone Dios na prueba? Pero e pueblo tabata anhelá poko awa i nan a lanta ku Moises. Ma ta pakiko anto bo a saka nos for di Egipto? Ta pa laga nos, nos yunan i nos bestianan muri di set? E ora i Moises a roga Señor pa yudansa, Kiko mi mester hasi ku e pueblo aki? Nan ta kla pa bati mi ku piedra mata. Señor a kontestá, Sali bai ku algun ansiano, lider di Israel, na kabes di e pueblo. Bai ku e baston ku bo a dal riba riu Nilo. Aya riba baranka di Horeb mi ta warda bo. Dal riba e baranka ei i e awa lo sali pa e pueblo haña bebe. Den presensia di e ansianonan di Israel, Moises a hasi loke señor a orden'é. Moises a yama e lugá Masa i Meriba. Pasobra ei e israelitanan a pleita i a pone señor na prueba, bisando, Señor ta serka nos òf nò? Imaginá bo na final. Nan a pone Dios na prueba bisando, Señor ta meimei di nos, sí òf nò? I un bia mas Moisés bo a saka nan for di Egipto pa laga nos muri den desierto. Anto kiko Hesus, kiko Moisés a hasi? Kiko mi, kiko lo bo hasi ku e pueblo aki, Señor? Nan ta ke piedra mi. Anto Dios ta bisa, Awel, for di e piedra awa lo sali. Moisés mester a tin hopi konfiansa den Dios, he? Pasobra Dios a bis'ele, Bai ku bo baston, pone boston den piedra i awa lo sali. Hmm. El a bai, el a hasiele ku fe. Ku e mesun baston ku e awanan a habri na dos, nan tambe a haña e awa. Un bia mas den desierto, si nos ta ripará kiko nan ta risibí di Dios, nan ta risibí alimento, nan ta risibí e awa, nan ta risibí e protekshon, nan ta mira e amor di Dios, e kompania di Dios, e presensia di Dios. Dios tabata ke pa nan konosé Dios, pa nan stima Dios, ken Dios ta i kon e ta aktua meimei di e pueblo. Inclusive for di e piedra, den e lugar menos pensa, Dios por haci e awa sali for di un piedra. Nan por bisa nos ta, con ta bisa na tera? Coba, coba na tera busca awa? No, for di e lugar menos pensa, un piedra, nan a haña awa. Pasobra Dios por hasi inclusive for di e cosnan imposibel logra cosnan posibel. Amen. Ri cada accion di Dios e tin su detayes, eh, cu hopi bia nos ta pasa nan, anto nos no ta ripara por dicon un piedra, no? Ma e tin su razon. Awor nan a bai serka e monte Sinaí. Nan a yega te e monte Sinaí. Anto einan Dios tabata ke sera un aliansa ku nan. Mi ta bai un tiki mas lihe, pero bo nan ta bai por lesele. Dios ta pidi Moisés pa Moisés subi, den Éxodo diesnuebe, bo nan por lesele. Dios a pidi Moisés subi seru. Anto den seru, Dios a duna Moisés su deseonan. Moisés a bolbe baha, a bolbe puntra e e israelitanan, Por nan ke sigui Señor sí òf nò? I nan a bisa, Sí. Éxodo diesnuebe sinku. Ban lesa esei sí, por fabor. Bon, for di dieskuater, diesnuebe kuater mas bien. Diesnuebe kuater. Diesnuebe kuater i diesinku. Sí. No, seis te ocho. Diesnuebe. 4, 8. 4 te 8. Señor ta aparesé riba Sinai. Boso a weta kiko mi a hasi ku e egipsionan i kon mi a karga boso. Manera un águila ku ta karga su yunan riba su alanan, mi a karga boso trese aki serka mi. Awor, si boso en bèrdat tende di mi i keda fiel na mi aliansa, boso lo ta mi propiedat presioso. Henter mundu ta pertenesé na mi, wèl, pero for di tur pueblo mi a skohe boso. Boso lo ta pa mi un reino di saserdote, un nashon konsagrá na mi. Bisa e israelitanan esaki. Moises a bai bèk, el a yama tur e ansianonan di pueblo i a konta nan tur loke señor a orden'é pa bisa. Unánimamente henter e pueblo a kontestá, Nos lo hasi tur loke señor a ordená. Moises a hiba e respondi pa señor. En bèrdat Dios a skohe nan. Dios a kumpli ku su promesa. Dios ta fiel, pero Dios tambe ta pidi fidelidat. Pasobra fásilmente nan por bai bèk Egipto. Ke men, su kurason ta keda pegá na Egipto. I te ainda Dios a revelá nan su kurason, bo nan ainda no ta konfia den mi. Bo nan ainda no ta konosé mi. Bo nan ainda no a komprometé ku mi. Mi a komprometé ku bosnan. Mi a mustra bosnan mi poder, mi grasia, mi bendishon. Pero bosnan mester tambe komprometé ku mi. Moisés bai puntra e pueblo si nan ke hasiel. I nan tur a bisa, Sí. Ban wak. Éxodo 20, sorry, 24, 3. Te ocho. 24, 3 te 8. E aliansa di Señor ku su pueblo. Moises a bai bèk, el a konta e pueblo tur loke Señor a bisa i tur e reglanan ku el a duna. Henter e pueblo a kontestá unánimamente, Nos lo hasi tur loke Señor a bisa. Moises a skibi tur loke Señor a bisa, su manisé trempan el a traha un altá na pia di e seru i a lanta 12 piedra, un pa kada di e 12 tribunan di Israel. Despues el a laga algun hóben israelita bini, nan a ofresé sakrifisio di kandela i a mata toro pa ofresé sakrifisio di pas na señor. Moises a pone mitar di e sanger den poko skalchi i e otro mitar el a sprengu riba e altá. El a kohe e buki di aliansa i a les'é pa e pueblo tende. Nan a bisa, Nos lo obedesé señor i hasi tur loke el a bisa. E ora ei Moises a kohe e sanger i a sprengu e riba e pueblo. El a bisa, Esaki ta sanger di aliansa ku señor ta sera ku boso a base di tur e mandamentunan aki. Otro akto interesante di kon nan a sera e aliansa, por lo menos na kuminsamentu, nan a bolbe ofresé un sakrifisio, nan a bolbe ofresé Dios un bestia i nan bolbe tuma e sanger, pero awor aki kiko Moises a hasi ku e sanger? El a spreid den e pueblo. Awor bo nan ta keda marká ku e sanger. Nos ta sera e aliansa. Ta korda ku hopi bia nos ta hasi un orashon bisando, Señor, kubri mi ku mi ku bo sanger? Ta algu asina tambe ta. Pero Dios a kubri nan ku un sanger di aliansa. Ta un signo di e konfiansa. Bo nan ta korda ora Hesus ta ofresé e biña ora nos ta lesa, ora nos ta hasi orashon den misa? Esaki ta sanger di aliansa nobo i eterno. E sanger a bira e un señal di aliansa. Nos ta bai den Éxodo 32, 1 i siguientes. Kiko pasa eri despues ku nan a hasi e akto simbóliko aki dilanti di Dios, dilanti di e seru di Sinaí? Dios a manda yama Moisés pa e risibí e lei di Dios. Eri el a subi Serka Dios den seru, el a keda kuarenta dia, kuarenta nochi ku Dios ayanan den seru. I Dios a duna Moisés su lei, e lei ku e pueblo aki mester kumpli. Sin embargo, e pueblo a keda warda, warda, e e Moisés ta tardando hopi, kuarenta dia, kuarenta nochi. Problema, si nos ta bai, ken ta bai proveé pa nos despues? Eri, ban wak kiko ta pasa. Éxodo 32, E toro yòn di oro. Ora e ora e israelitanan a ripará ku Moises a tarda pa baha for di seru, nan a rondoná Aaron i bis'é, Ban traha un dios pa guia nos, pasobra nos no sa kiko a pasa ku e Moises ei ku a saka nos for di Egipto. Aaron a kontestá nan, Ranka tur renchi di orea di oro kita, anto for di boso kasá, for di boso yu hòmbernan i for di boso yu muhénan, i trese nan pa mi. E ora ei henter pueblo a ranka nan renchinan di oro kita for di orea i a hiba nan pa Aaron. Aaron a tuma e renchinan i a dirti nan. Despues el a basha e oro den forma di un toro yòn. E pueblo a grita, Israel, ata boso Dios ku a saka boso for di Egipto! Ora Aaron a mira kiko tabata pasando, el a traha un altá dilanti di e toro i a grita, Mañan tin fiesta na honor di Señor! Su manisé rempan nan a ofresé sakrifisio di kandela i sakrifisio di pas. E pueblo a kai sinta pa kome i bebe. Nan tabata pa nan kuenta. Señor a bisa Moises, Baha bai bèk lihe pasobra bo pueblo ku bo a saka for di Egipto a daña tur asuntu. Ya nan a kita for di e kaminda ku mi a pone nan ariba. Wak e Dios ta bisa Moises, Bo pueblo ta bo asuntu. I ta parese ku ta mustra komo manera Dios a kansa, no? Bo sa, Dios ta bisa Moisés, bo sa, laga mi traha un pueblo nobo ku bo. Laga, laga, legu mai ku e pueblo aki. Bai, laga nan keda ku su Dios toro ei, anto nos ta bai hasi un aliansa nobo ku bo. I algu na kuminsamentu ku nos mester resaltá tambe ku e falta di pasenshi di e pueblo. Nan a keda keda guarda. E bendishonnan di Dios ku Moises baha for di seru ta parese ku nada ta pasa, eri nan ta tuma akshon pa nan mes. Nan ta buska su propio diosnan. I esei ta nifikashon di toro di oro. Hopi bia nos ora nos ta pèrdè konfiansa, hopi bia ora nos no ta haña loke nos ke, den ora ku nos ke, manera nos ke, nos ta forma buska forma di añele di kualkier forma. Asta si nos ta kibra ley di Dios no ta nada. Mi ta busca loke mi ke, haci loke mi ke, di e forma cu mi mester hañele mi ta haciele. Pa mi haci mi boluntad. Y ora nos no tin pasenshi cu Dios. Nos no tin, nos no ta warda Dios su plan i su proyektonan, sino nos ke pa Dios hasi loke nos ke pa e hasi. Ta parese ku nos ta manda Dios. Anto pa e mester proveé pa nos, hasi pa nos, solushoná nos problema i nos ta keda sigui trankilo, biba dushi, forma mas problema pa Dios sigui solushoná mas problema, drenta den mas problema pa Dios tin ku solushoná tur problema ku nos ta drenta den dje. E bida no ta asina, Dios tin dia ta bisa nos e konsekuensianan di bo pikanan ta bai sigui afektá bo bida si bo no ta kambia bo bida. Bo ke mi a bai yuda bo, yuda mi vense promé loke ta trese doló den bo bida i doló den bo famia. Hopi bia nos ta buska solushonnan fásil. I Dios ta obra poko poko. I Dios tin su plan, su proyektonan ku nos tin ku konfia den dje. E pueblo aki a pèrdè speransa, a pèrdè konfiansa, el a tarda muchu. Nan a buska pa e kos bai mas lihe. Si nos ta mira tin hopi hende ku ora nan ke haña algu nan ta buska bruheria. No? Nan ke haña protekshon nan ta buska bruheria. I aunke nan ta bisa ku ta bruheria blanku, nada ta nada di e bruheria ta blanku. Ta obra di e demonio ku ta buska kita e yunan di Dios e konfiansa den Dios pa pone su konfiansa den bruheria. I nan a adorá un dios falsu. I kere mi hopi bia e diabel por obra, no pa amor, sino pa bo perde bo konfiansa den Dios. I tin hende despues ta keda asina mará na e kos di bruheria ku nan no por sali, nan no por hasi nada si nan no ta lesa e kartanan promé òf hasi algu promé ku nan hasi algu. Tuma un desishon. Nan no ta konfia den Dios. Nan kin tin tur kos den su poder. P'e mi rumannan, si nos ke pidi Dios su bendishon, Dios ta pidi nos, Bin serka mi, konfia den mi, i permití mi pa mi obra den bo bida. Loke bo mester tin semper konfiansa ta ku Dios semper ta obra, semper! Por ta no maneras nos ke, pero Dios sí ta obra. Por ta bo tin un anhelo, bo ta pidi algo Dios, Dios ta obrando kaba den bo bida. I un bia mas, hopi bia Dios tin algo mas grandi ku loke bo ta pidi. Anto Dios tin kosnan mas grandi ku bo, pa bo ku loke bo ta pidiendo awor aki. Pero por no ta e kaminda ku bo ta pidi, bo no ta e kaminda ku bo tin ku kana. Peri pasenshi. Konfia. Parti di e konfiansa ta pasenshi den Dios su Palabra, den Dios su proyektonan. Mi bida ta den bo man. Bo sa ku esei ta orashon ku Dios a pone den mi kurason ora mi haña sa ku mi tabata tin kanser. Hopi bia e orashon ku mi tabata hasi tur dia ta, Señor, mi bida den bo man. Mi no sa ki ta bai pasa ku mi. Inclusive mi no mi no tabata tin miedo tampoco di morto, mi no tabata ke muri tampoco no, pero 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 kere mi Dios a duna mi un fortalesa ku inclusive si mi tabata bai si mi tabata muri mi tabata prepara. Manera San Pablo ta bisa. Lo lo me ta bisa en el español. Para mí lo mejor es estar con Dios. Sea en la vida y en la muerte, para mí lo mejor es estar con Dios. Pero despues San Pablo ta bisa, pero mi sa ku Dios tin ainda un trabou pa mi. Mi tin ku sigui traha. Pero mi bida ta den bo man. Niun hende ta indispensabel. Na niun di nos aki na mundo, mi ruman. Nos bida ta den man di Señor. Konfia den dje. Laga e obra su obranan den kada un di nos. Amen. Bon, e tempu a bira muchu lat. Mi a bai un tiki mas lat, un tiki. Ainda tin mas kos, pero laga laga nos laga e pa otro siman. Mi ta bai mas tiki tiki, poko poko. E intenshon, e intenshon di Dios por ta esei bo tin ku bai kuné den un kiko Dios tin planeá pa mi tambe. Kua ta mi egipsio, mi egipsionan, den kiko mi ta anhelá pa mi bai bèk? Por ta mi a sali for di dje, ainda kos ta hala mi, hala mi kurason, hali mi deseonan. Kiko ainda Dios tin ku liberá mi, ku mi ta mará na dje? Na unda ainda mi ta kaptivo, ounke Dios a saka mi for di Egipto, mi Dios, mi ta kere den Dios, mi sa, mi sa ku Dios t'ei. Pero por ta ainda den mi bida mi ta perde konfiansa. Por ta ainda den mi bida mi ta, mi ta ansha ainda, mi no ta haña pas den mi bida. I Dios ainda por ta tin algu grandi pa bo. Eri, pensa, nos ta den momento di reflekshon. Kiko Dios tin pa nos? Bon, mi ruman Glenche, bo por yuda nos pa ke nos kompartí un rato awor aki? Pero Glenche tin un don di di komunidat, e ta yuda nos semper reflekshoná un tiki. Otro siman nos ta bai wak e sakrifisio, bon? Nos ta wak kon Dios ta guiando e pueblo aki pa nan keda liber de berdaderamente. Kon Dios ta hasiele i kon e pueblo tin ku korda di loke Dios a hasi, esei nos ta bai Tende otro siman ku Dios ke. Wow, tremendo awe trobe no. Mi mes ta skibi ma tende Glenchi mi ta ta den pasobra e laatste frase ta ta kiko ta bo egipcio ke bende kiko bo ta angela ainda pa bo bai na dje ta berdad? Aha Kumana awe nochi nos tin hopi kos hopi kos. E parti mas dushi ta hopi bia ora bo kompartí. Pasobra ora bo kompartí bo ta kòrda trobe kiko hala bo atenshon, kon e kos ta bo ta tene di otro. Pero si laga nos un ratu ban ku otro. No laga niun hende na bo mesa keda ketu. Dun'é chèns p'e papia, puntr'é, Kon bai awenochi? Ke hala bo atenshon? Kiko bo tabata sa òf kiko bo tabata sa anto bo a bolbe kòrda? Ya, komentá un ratu. Laga nos ban p'e, laga nos ban. Mi tambe ta bai pasobra mi tin hopi kos di kompartí awenochi. Ban p'e, ban p'e. Den bo kurason. Sigui reflekshoná den esei, sigui papia ku Dios, sigui pidi Dios mas lus den bo kurason. Pasobra ora nos ta tende su palabra, Dios ta lusa nos kurason, nos mente. Ta su deseo pa nos konos'El bon. Ta su deseo pa nos estim'El riba tur kos. Pa nos bisa, Señor Dios, no tin mas Dios sino abo so, Señor. Den bo mi tin ku konfia kompletamente. Nos ta konfia den bo, Señor, i nos ke konfia mas i mas den bo, Señor. Yuda nos. Yuda nos pasobra tin dia nos ta manera e pueblo di Israel. Nos ta murmurá, nos ta pèrdè speransa, nos ta pèrdè pasenshi. Ai, Señor, tene pasenshi ku nos, tene miserikordia ku nos. Den tempu di Kuaresma aki ta e tempu di reflekshon i bati nos kurason, Señor, pa nos i pa henter pueblo. Ora nos por intersedé manera Moises a intersedé dilanti di Dios, Señor, no kastigá e pueblo aki, bo ta un Dios miserikordioso. Bo a saka nan for di Egipto i bo no ta bai mata nan den Egipto, laga nan bibu. I asina Dios a permití pa e pueblo sigui biba i nos ta pidi bo sigui permití nos, Señor, pa nos sigui biba, pa nos sigui duna bo honor i homenahe i gloria, Señor. Ata bo pueblo reuní aki presente, bendishoná nan, Señor, konsolá nan si nan ta afligí, pa yena su kurason ku grasia, bendishon, ku alegria, pa nan proclama e grandeza di e Señor. Manera Moisés despues di su di e victoria, nos ta bisa, Señor, bo ta nos guerrero, nos vencedor, esun cu ta sali pa lucha pa nos, Señor, esun cu ta bringa contra nos enemigonan, abo ta nos defensor, Señor. Den bo nos ta pone nos confianza. Amen. Gloria na Tata, na Yu i na Spiritu Santu, manera tabata na kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Ora bo bai drumi, alabá Señor momento di anochi, promé ku bo drumi, korda di palabranan aki, alabá Señor pa tur kos ku e ta hasi den bo, pa bo keda korda den dje. Amen. Nos pidi la Virgen Maria su kompania awe nochi pa tambe bendishoná nos, pa nos bai tambe ku su kompania. Mi ta kumindá bo, Maria. Yen di grasia, Señor ta ku bo. Bo ta bendishoná entre di muhernan, i I fruta di bo barika, Hesus, ta bendishoná. Santa Maria, Mama di Dios, pidi pa nos pekadó, awor i na ora di nos morto. Amèn. Señor sea ku boso. I ku bo spiritu. Bendishon di Dios Tata, Yu, Spiritu Santu, baha riba boso i keda serka boso. Amèn. Pasa un felis anochi, mi rumannan. Korda yuda nos warda e stulnan, por fabor. Aden.